Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg hmov thiab tshua. Hnub no yog hnub vas thib 29 lub 3 hlis ntuj xyoo 2020. Yog li no nyob rau hnub no kuv Hmoob Xov Xwm zoo siab txais tos nej cov ua niam ua txiv thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg tig los nrog kuv sib cog koom mloog xov xwm nyob rau hnub no. Yog li no nyob rau hnub no kuv Hmoob Xov Xwm yuav coj ib qho xov xwm teeb meem txaus tu siab kawg nkaus coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau sib cog paub thiab sib cog mloog ua ke. Yog li no qhov teeb meem nyob rau hnub no kuv yuav muab coj los mus tham pub rau peb sawv daws tau paub yog teeb meem hais txog tsheb poob qab ke. Yog li qhov teeb meem tsheb poob qab ke no nws yog kuv tus txiv ntxawm kiag thiab nws yog kuv ib tug kwv nkawd. Nyob li ntawm qhov teeb meem uas kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus kwv nkawd tau mus ua tsheb nchuav los yog tsheb poob qab ke, tau ua rau nkawd ob leeg tau tag lub neej txoj sia nyob rau zaum no. Yeeb vim yog hais tias nyob rau ntawm hnub vas thib 9 thiab vas thib 10 ntawd, nkawd sawv kev nyob rau hauv lub zos Kos Hais, nyob rau xeev Npus Lib Kham Xais, lub moos Kham Kawj, nyob rau sab Lav Xaus nrad, nkawd tuaj mus thauj Hmoob Mes Kas nyob rau sab xeev Qhuam. Yog li no nkawd thauj Hmoob Mes Kas los txog ntua rau hnub vas thib 15, Hmoob Mes Kas thiaj li tau rov qab mus tsev lawm. Yog li kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus kwv ntawm no nkawd thiaj li tau rov qab los tsev, los txoj kev nyob rau thaj Vias Thoj Thoos. Yog li ntawd thaum nkawd los txog rau ntawm thaj tsam txoj kev lub roob Phuv Maj Thaub, nkawd thiaj li tau ua nkawd lub tsheb ya mus rau qab ke, thiaj li tau ua rau nkawd ib txiv tub ntawm no tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Yog li no ua ntej thaum nkawd lub tsheb no yuav mus poob qab ke, nkawd twb tau hu xov tooj los rau cov poj niam me nyuam nram tsev no hais tias nkawd twb tau thauj Hmoob Mes Kas thiab xa Hmoob Mes Kas mus tsev lawm. Yog li ntawd nkawd twb los yuav txog tsev lawm kom cov poj niam me nyuam nram tsev lawv rhaub dej thiab dhia zaub dhia mov tos nkawd los mus noj, nkawd tshaib plab kawg nkaus. Yog li cov poj niam me nyuam lawv tsuas hnov hu xov tooj los li ntawd rau lawv nram tsev xwb. Yog li ntawd nyob rau ib hmos kaj ntug ua cas tsis pom nkawd ib txiv tub no los txog tsev li. Tau ua rau cov poj niam me nyuam lawv tos ib hnub dhau ib hnub los ua cas yeej tsis pom nkawd ib txiv tub ntawm no rov qab los txog tsev kiag li lawm. Yog li ntawd cov poj niam me nyuam ntawm no lawv thiaj li poob siab hais tias ua cas nkawd twb hu xov tooj los ua ntej hais tias nkawd twb los txog tsev thaj tsam nyob rau nram Paj Xas lawm, es nkawd tshaib tshaib plab kom peb sawv daws rhaub dej thiab dhia zaub dhia mov tos nkawd los mus noj, ua cas los txog ntua rau tam sim no yeej tsis pom nkawd los txog qhov twg li. Yog li no cov poj niam me nyuam lawv thiaj li tau mus sab laj rau cov kwv tij. Yog li ntawd cov kwv tij thiab nrog rau cov poj niam me nyuam lawv thiaj tau caij tsheb loj tuaj mus nrhiav nkawd ib txiv tub ntawm no. Tiam sis lawv tuaj mus nrhiav nyob rau zaum no lawv xav tsis txog hais tias nkawd ib txiv tub yuav tau ua tsheb poob qab ke es twb ua rau nkawd tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Yog li ntawd lawv tuaj mus nrhiav zaum no lawv tsuas yog tsav tsheb taug txoj kev tuaj mus ti nkaus rau hauv Paj Xas los yeej tsis pom nkawd ib txiv tub no nyob rau qhov twg kiag li. Yog li ntawd cov kwv tij thiab nrog rau tsev neeg thiaj li tau mus tshaj tawm rau cov nab thib los yog tub ceev xwm hais tias nkawd ib txiv tub no tau pawv nyob rau thaj tsam ntawm Paj Xas ntawd. Yog li lawv kuj tau qhia lub paib tsheb thiab lub tsheb tib si rau tub ceev xwm hais tias kom pom nyob rau qhov twg ces kom tshaj tawm rov qab los mus rau tsev neeg tau paub. Thiab tsis tag li ntawd xwb los tsev neeg kuj tseem tau xav hais tias tej zaum nyob rau lub sij hawm no tab tom muaj cov kab mob COVID los yog kab mob ntsws no hnyav kawg nkaus tuaj mus. Yog li ntawd tej zaum nkawd ib txiv tub no kuj yuav tau raug tej tub ceev xwm los yog tej nom tej tswv muab nkawd kuav cia cheem coj los mus kuaj tus kab mob ntsws lawm xwb. Yog li ntawd ua ntej nkawd ib txiv tub ntawm no ua tsheb poob qab ke tau li ib hnub, tus tub twb tau muab tus tub lub xov tooj hu rov qab los mus rau tsev neeg nram tsev no. Tiam sis cuag li txoj hmoo tsis muaj, tsev neeg kuj tsis tau txais thiab teb nkawd ib txiv tub ntawm no tsab xov tooj. Yog li ntawd los txog ntua rau hnub vas thib 28, thiaj li tau muaj ib co niam txiv zej tsoom nyob rau hauv lub zos thaj tsam ntawm lub roob Phu Maj Thaub ntawd tuaj mus yos noj ua si. Yog li ntawd cov niam txiv zej tsoom ntawm no lawv thiaj li tau pom muaj ib lub tsheb Vigo Suav tau poob qab ke nyob rau hauv qab ke. Yog li ntawd lawv thiaj li tau los mus ceeb rau caub nab thib kom tuaj mus nrog saib xyuas hais tias lub tsheb poob qab ke ntawm no seb yog leej twg lub. Yog li ntawd tub ceev xwm tau hnov tshaj xo li no los ntawm cov niam txiv zej tsoom, Yog li tub ceev xwm thiaj li tau tuaj mus saib lub tsheb uas tau poob qab ke nyob rau saum lub roob Phu Maj Thaub, thiaj li pom tau hais tias lub tsheb no tau poob qab ke yam tob kawg nkaus, thiaj li tau mus kuaj xyuas lub tsheb no, thiaj li tau pom kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus kwv nkawd tau tag lub neej txoj sia nyob rau hauv tsheb lawm. Yog li ntawd kuv tus niam ntxawm thiab nrog rau kuv tus kwv tus poj niam, lawv tsis paub hais tias kuv tus kwv thiab tus txiv ntxawm no twb tau ua tsheb poob qab ke es twb tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Lawv tseem niaj hnub tag zog niaj hnub nyob tos seb puas pom lawv txiv rov qab los tsev xwb. Tiam sis qhov tseeb tiag nkawd ib txiv tub twb tau ua tsheb poob qab ke, nkawd twb tau tag lub neej txoj sia nyob li ntawm 10 tawm hnub lawm. Yog li ntawd nkawd twb lwj lwj los yog hais tias twb tsis zoo nkauj lawm. Yog li ntawd kuv tus txiv ntxawm nkawd lub tsheb ntawm no tau poob qab ke mus tob kawg nkaus li, thiaj li tau ua rau tej neeg caij tsheb dua kev thiaj li tsis muaj leej twg pom thiab paub txog hais tias tau muaj neeg ua tsheb poob qab ke nyob rau ntawm thaj tsam lub roob Phu Maj Thaub. Yog li ntawd thiaj li tau muaj cov niam txiv zej tsoom lawv tau tuaj mus yos noj rhiav noj ua si, lawv thiaj li tau nkag hav zoov hav tsuag tuaj mus es thiaj li tau pom thiab ntsib lub tsheb no xwb. Txhob yog li ntawd ces ntshe twb tsis muaj neeg pom. Txog thaum yus rhiav pom thiab paub ces ntshe kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus kwv no nkawd tshuav tshuav pob txha lawm xwb. Yog li no los txog ntua rau hnub vas thib 28, cov tub ceev xwm ntawm no lawv thiaj li tau pom kuv tus txiv ntxawm nkawd lub tsheb poob qab ke no, lawv thiaj li tau muab thaij duab tso rau hauv Facebook. Yog li ntawd thiaj li tau ua rau tsev neeg thiab nrog rau cov kwv tij mam pom thiab paub hais tias nyob li ntawm lawv ob tug neeg no ces twb tau ua tsheb poob qab ke tau tag lub neej txoj sia mus lawm. Yog li no kuv tus txiv ntxawm thiab nrog rau kuv tus kwv uas tau mus ua tsheb poob qab ke es nkawd tau tag lub neej txoj sia, nkawd muaj lub npe hu xws li nram qab no. Nyob li ntawm tus txiv muaj lub npe hu hais tias Yaj Lis Vwj, muaj hnub nyoog pas mas li yog 50 tawm xyoo. Ho nyob li ntawm tus tub ces yog Ntshiab Vwj, muaj hnub nyoog yog 20 tawm xyoo. Nkawd ob txiv tub ntawm no yog cov niam txiv zej tsoom nyob rau hauv lub zos Kos Hais, lub moos Kham Kawj nyob rau hauv xeev Npus Lis Kham Xais. Yog li ntawd pab nrog kuv ob tug niam ntxawm no nkawd tu siab kawg nkaus los ntawm qhov teeb meem uas tau ua tsheb poob qab ke tau tag lub neej txoj sia nyob rau zaum no. Yog li ntawd nej cov ua niam ua txiv thiab tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nej cov uas tsav tsheb mus rau kev deb los yog mus rau qhov twg kuj kav liam, kom sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab xyuam xim, thiaj li tsis ua tau rau yus tau ntsib teeb meem thiab raug teeb meem tej yam uas tsis zoo, zoo ib yam li kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus kwv ntawm no. Yog li ntawd hais txog teeb meem kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus kwv nkawd ua tsheb poob qab ke tau ua rau nkawd tag lub neej txoj sia, kuv tsuas muab coj los tham xaus tso cia xws li no rau peb sawv daws tau hnov thiab paub xwb. Yog li ntawd tsuas thov kom nej cov ua niam ua txiv thiab tag nrho rau ib tsoom phooj ywg kom txhua leej txhua tus tsuas tau ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li rov qab sib ntsib dua.